Tere! Me jõudsime Keila Joa lossi ja siinsamas lossipargis toimub minu kontsert 1. augustil, nii et me vaatame, kus me täpsemalt asuma hakkame. Oh, siin on mega ilus ikka. Täna hommikul siia sõitmine oli mu esimene kord sõita Keila Joale. Nii et Keila Joas olen ma esimest korda ja Keila Joa lossis ma ei olnud ka varem käinud, nii et siin on ikka mega ilus tõesti. Eks Eesti Maris, tunneme kodumaad. Siia minu selja taha kerkib varsti lava, kus me astume üles lisaks minu enda bändile veel ka lisakoosseisu ja külalistega. Ma arvan, et see peab cool olema. Ja see lava saab siis olema vaata ka Keila Joale, et väike turismitšekk saab ka tehtud kontsertile tulles. Väga hästi lähevad ettevalmistused, proovid käivad ja ma ei jõua üldse ära oodata, et saaks juba prooviruumist välja, sest mul on selline tunne, et kogu see selle aasta esimene pool on olnud üks suur kirjutamine ja proovi tegemine, et ma nüüd tahaks nagu selle laivide osa jõuda, et ma väga ootan seda 1. augusti kontserti. Kõiki lugusid tahaks laulda. Ja sest et tegelikult uuel albumil on ka mõned lood, mida me pole saanud üldse veel laivis teha, kuna lihtsalt ei ole ju midagi toimunud, nagu me kõik teame. Et selles mõttes ma tõesti ootan kõike selle kontserdi juures. Ma ootan seda, et saaks jälle bändiga laval olla, seda, et saaks laiendatud koosseisus laval olla. Ma ootan külalistega lava jagamist. Ma ootan kõike selle kontserdi juures. Esimeseks külaliseks sellel kontserdil on Jasmin, kellega me tegime minu plaadi peale loo Don't Settle koos. Teiseks külaliseks on Rita Rei, ka üks minu lemmikuid naislauljaid Eestis, eriti souliskeenes. Temaga meil on ka plaadi peal üks lugu koos Not That Girl. No tegelikult iga hea sõna on tohutu kompliment. See albumi tegemine on suurem ettevõtmine, kui ma ilmselt oskasin endale ette kujutada enne, kui ma sellega alustasin. Nii et kui keegi kirjutab, et see on tema, ma ei tea, aasta lemmik album, siis see on ikka päris hea tunne. See album valmis kokku aasta ja natuke peale. Algas enam vähem minu viimasest reisist New Yorki, kus me alustasime Miss Madliga koostööd, kes on selle plaadi peale 4 lugu tegelikult kokku produtseerinud. Ja siis New Yorkist tagasi Eestisse ja natuke saa pärast ma kolisin Võsule, nii et see album on valminud niimoodi natukene niimoodi Võsu ja New Yorki kuidagi vahepeal. Et palju erinevaid emotsioone ja sellist erinevat energiat ma tunnen ise, et on sinna plaadi peale kokku saanud. No see oli loomulikult üllatus. Ma ei tea, kas keegi vastaks praegu, et ma nägin seda tulemas. Ma teadsin, et ma saan selle auhinna. Ei tõesti, see oli mega suur üllatus ja loomulikult väga hea üllatus, väga tore üllatus. Et see on ikka mega tunnustus, need mõlemad auhinnad. Nii et mul on väga hea meel. Siin on nii ilus, et ilmselt never want to leave.
Aitäh, et sa tegid meiega väikese tiiru siin Keila-Jõe lossipargis ja kohtume juba 1. august. Jup. Tšau!